Heroin pen bangphli riso Khatkhati Police arideng kachingnang. Langtuk thepi arat nonputa mesen kejun alang avelang. KAAC kaparlo Soil Conservation along aron re pen chokomar anghoi kipi aphuthak Padmo Teron, Warlongki Dera lapen ari sangho atum pherangke amei kangni. Ingdeng 43 Karbi Employee Association amahang kethek arni ketalon pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklong, kardom. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Khatkhati Police atum joijoi pen birta longsi Therepo niphai 29 arni adap porphai 9 ra chitim apor malom Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan Dream Sky Hotel adung along hem konglong kachelar along kiri kakurukdun asai dengbom ahut ihum Maruti Omni E van registration number NL01H3804 along kakurukdun ahut sabun ahom hom 55 longpon. Labangso sabun ahom along heroin gram 691 an longpon. Lapen tangka sika 23000 an longpon. Labangso heroin pen kachingnanglok atum bangphu Vitso Pohena arta 31, Sunggoa Dukro arta 28 lapen Saluini Pohena arta 27. Labang kethom atum ta Nagaland asor pusi pangthekpon. Labangso asai kedengpon ahut SI Nitul Saikia, Bokajan OC Moblik Brahma lapen Bokajan Police Station along raikom saikhi atum cherap chetodun. Sangti Hidi pen Projan Terang, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong Amreng constituency Hamren pen kilometer 10 an dolang kahelo Langtuk Thepi arong along mesen alang avelang. Langtuk Thepi lake non hetjong arong achikimpon kalilo. Labangso arong ke hako pen aronglo. Bonta non anta rong arat atum Langtuk pensi lang chosokbom pensi junbomlo. Bonta non ke labangso Langtuk alang ta kekrenglo. Lasi labangso arong arat atum lang ejoi kejunji aphan ta kesunglo. Lasi prapjin pen labangso arong arat aphan mesen pen kejun alang kapaleji aphan sorkari gaonbura pen non kekhibom Amreng MAC Rina Terangpi aphan chiningripon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Tar rat atum sorkar aphan kachiningri ning hang, neli sorkari gaonbura lapen gaonbura kedo-an sorkar aphan chiningri alamthe pusonlo, lasi Langtuk Thepi pu mesen amat arong kethebomlo, don pharo dokoklo, amat lang abang kompik, lasi sorkar along chiningriji ning hang abangke lang ring abang longthom longphli bak nangpi asonte pusi neli sorkari gaonbura pen kachiningridun sorkar aphan lamthe lapu helo pon. Ta neli kachiningridun kangtung abangke non election aphrang dak Langtuk Thepi area abang lang dori chet, lasi lang pine ring hini thom bak do asonte pusi chiningridun kangtung. Karbi Anglong Autonomous Council kaparlopon Soil Conservation Department along LDA chokomar anghoi Dipali Gogoi aphan aron re pen kipi aphuthak Padmo Teron, Warlongki Dera lapen ari sangho atum pen kedamtang arni kachesong asai dengponlo. Lapen EM Madhurya Dikhial Phukan ta labangso aphuthak katarlip aphan lamchak chipiponlo. Bonta pini arni anta kangsam thuri ajok Padmo Teron, Warlongki Dera lapen ari sangho atum pherangke amei ingniponsi EM Madhurya Dikhial Phukan ta kacherapdun dokok ma pusi arjupon. Jongsi prapjin apor ateng pen rat angno klardak alam pipe pulote ingtangrak pen kachesongji aphan chesik dinglo puta pherangke amei along ningjeponthu. Itum achupha pen nangchetongdun apot. Pini Nelitum labangso press meet amei kephan nangkok alam abang kedamtang nelitum National Conservation aputhak chesong ponlo. 9 days lo, labangso 9 days kachesong pon pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai EM Mathur J R Dhekal Phukan alangli setame nelitum alam RDP pen alangli pinan media ason ne kaningje dolo je nelitum labangso aputhak mate illegal appointment aputhak, job scam aputhak alangli tarlip ponpo lapen komatma ladak along kacherapdun an atum aphan alangli ingsai ponpo pusi rat achotai along mate media along alangli isi assurance am pilo. Bonsetame pini chiklo jonni plengkai lo. Nelitum lapuson theklongledetlo. Lasi pini karju kangthung thu nang nelitum media pen abangke nanglitum ahokpet pen seng-iklo ma? Jongsi seng pulote labangso a-result inquiry committee along kapangni along kopipi a-result si kelong ma publicly nangli paklang-iklo. Jongsi paklang-ik pulote nelitum sai jokle matha pon nangkokpo je EM Dhekial, Mathur J R Dhekial Phukan ta labangso kachopangni asai along kacherapdun do. Lapen jongsi nangli kacherapdun ave pulo tangte prapjin pen nangli labangso inquiry committee along kopipi si kelong ma laso result abang rat achotai along paniklo, paklang-iklo. Nelitum chonghong-iklo labangso result si. Pini arni ta nelitum labangso aputhak inquiry committee along kopipi si keklem ma kedam ma, ko-an angdeng si nanglitum kapachun pon ma labangso aputhak nelitum theklong ponpedetlo. Lasi alanglitum jongsi klemvek pulo tangte labangso aputhak alanglitum rat ahongjai along van nangji pulo. Lasi setame alanglitum van ponpedetlo, lasi kopi ponlo. Sai jokte nelitum pini matha pon nangkoklo, alanglitum kevanvedet athe ke alanglitum ta Mathur J R Dhekial Phukan alangli amena mata labangso kachopanglim along kacherapdun dokok ma pu nelitum sai jokte non matha pon nangkok. Alangli jongsi kacherap pon ave, kacherapdun ave pulo tangte alangli labangso aputhak paklang nangji pulo si thu nanglitum media ahin pen karju kangthung abang ke Mathur J R Dhekial Phukan aphan, আপুনি যদি ইয়াত জড়িত নাই, তেনেহ'লে আপুনি সেইবোৰ যি তদন্ত হৈছে, সেইবোৰ আপুনি ৰাজহুৱা কৰক। যদি আপুনি ৰাজহুৱা নকৰে, আমি ভাবিবলৈ বাধ্য হ'ম যে আপুনিও ইয়াত কেলেংকাৰীত জড়িত আছে বুলি আমি ভাবিবলৈ বাধ্য হ'ম। Theklong abang theklongledet, asomni kam abang theklongledet ako. Lasi jongsi EM akehai ketoi mate kilik pon inquiry committee atum jongsi ingsai pon thekthe tangte, asopi along abang tame media korte atum do-an atum tame dam pensi arju nangji ma arju matha dam. Athe Dipali Gogoi ta ahokpet lone chobai lone la EM si nangthanji pu ma EM athan thedetlo. EM pen nangli inquiry committee atum ta thang ahin ta itum aphan paklang thekthedetlo. Lasi kevang nangji arni neli thom ni pho ni throk angbong jongsi inquiry committee ahin pen thangta result nangpaklang thekthe tangte Dipali Gogoi alangli along tame pen tanglo, nelitum pen tanglo chesong nang athe kedamtang arni itum klem rapet chesong rapet si itum laso angdeng an lelo mate. Laso chiklo jonni department along kedam aphan itum bor-ilo, kopi tame department pen klardak itum aphan pachini longlelang. Athe EM pensi inquiry committee bahai lapen inquiry committee komat atum si ke lead pon le labang itum chinine non puan ta. Lasi chini kangtunglo, kolso angdeng an si laso inquiry committee abang kam klem ponlo lapen kolso apar angdeng an si latum klem ponji ma. Lasi klardak pen itum non ta chininelang, lasi klardak pen chini aphan si itum non abang ta press media atum isi mei phalo jo. Aningkanvang ta Therephu niphai 29 arni Karbi Employee Association amahang kethek arni katalon pon ason thakthaksi pini Therephu niphai 29 arni ta Karbi Employee Association Bokolia Zonal Committee methang asai hem along talon pon. KEA Bokolia Zonal Committee meiphu Dhansing Hanse pensi mei chari pon. Labangso amei chengche aphrang KEA alama ingthur ponsi karlitang KEA klembangphu atum aphan chikimo asai deng pon. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.